Ei tina mi palina a dingin Dingdipar, ziektu L. Ruivel Pangamte. Unau panga laia a naupang tak ka ni a. Ka unauhai chu nuhmei pahni le pasal pahni an nih. Tartieng nau ka ni lei mani ding. Ka ṭha naw bik reu a, ka uhai chu a nuhmei a pasalin ṭan ṭha deu deu le hleitling tak tak an nih. An vun khawm a ngoin an ṭek deu kuk seng a, kei hi chu a se hnawk khawmna an ti hi ka ni awm. Ka vun a hang a, ka khei a chin bawk a, ka bak inkir bapin ka rawl a la ṭe ir nawk nghal. Lina le Khumi nau hi chu a hawi naw ngei ie an ti hi ka hlaw rawp hlak. Ka nu le pa hi khaw khat hmel ṭha le pumdung ṭha a hril ve ve an ni a, an vun a ngoin an pieng a hleitling a. Ka uhai khawmin an pu leiin an hmel a ṭhain an dungkai a ṭha seng a nih. Ka pieng hma chun hmel ṭha sungkuo tia hril an ni hlak. Kan upa tak Thanmawi lem hi chu hril hui hui khawpa hmel ṭha a ni leiin Dingdipar ti hiela ko a ni hlak a. Kan khuo chau ni lovin kan khaw kim vela mihai khawma a hmel ṭhat zie hi an hril fak el hlak a nih. Dingdipar an ti chun ka u Thanmawi an tina a ni hlak. Chuong ang hmel ṭha sungkuoa hmelsie em em ka hung pieng thlak chu tui va ar ngo laia va ak um hi ka ang tak a. Ka nu le pa chun pawm thiem intak hi an mi tiin an lung hi a awiin a awi thei ngai mawl nawh. Ka hung pieng thlak le inruolin ka pa chu ka nu kuoma a riek nuom naw nghal a, sun lam dang dang siemin khum danga a riek hmang dai hlak. Ka rawng danglam bik lei le ka khei chin bik lei chun ka nu chu a ringhlel nuom deu thaw that that hlak a. A ṭhal be chi a insienga mi pawm chu intak a ti em em el a nih. Chun ka hmel hmu khawm hi rinum le inhawi naw a ti hlak leiin en khawm hi a mi en nuom naw tawp hlak niin an hril. A tawka mi tawk lek lem hi chu a tumin an tum sin naw hrim hrim a ni awm. Ka nu ruok chun a thisena insieng ta chawk chu si hle lang khawm a mi lainatin a mi lunginsiet em em a. Kan sungkuo hmel put der lova ka hung pieng thlak ruok chu mak a ti em em hlak. Intum ding le ngaw ding hlak tu khawm a hriet bawk si nawh. A ngaituona a khelbuoi pek thei hle hlak. A mi zuk en chang hin vangduoi le chansie hi a mi ti thei em em a. A mi lainatin a mi lunginsiet em em bawk si. A ngaina hre lovin a ṭap hlawl el hlak niin an hril. Ka pa'n ngaimaw um vang vanga ṭawng mei nei tak tak a sak suok chang lem chu a lung a na thei em em a. Ka pa nau chi ka ni zie hre chiengtu a ni si leiin hi thila kher hin chu ka nu hi a lum awl hle a. Kan insung a kawi dar vang hlak. Kei a leia kan insungin hieng ang thil a hung tuok el hi ka pieng hmaa inhawi an lo ti thei em em vei leh inthlahrung um ka ti em em a, ka ditthlangna hlak chu a ni bik tawp si naw a. Khawvela ka lo pieng thlak kher kher hi chu a pawi a nih. Ka pa lung ka sukhang a, ka nu lungril ka sukna a, kan insung boruok ka sukbur bang bawk a. Ka nu le pa hi Dingdi mawitu ti khawp hiela nupa inrem le inhmangai thiema hril an ni hlak a. Mi inhnar le entawn tlaka hril hui hui hlak an nih. An nupa nun khawm a hlimin inhawi an ti em em hlak a. Kei ka pieng leia kan insung boruok a rinum el ta chu ka thua pieng ni naw lang khawm inhawi naw ka ti tak zet hlak. Ka nungchang ṭhat naw lei le ka nun hawi naw leia ka nu le pa ka sukzak a, an lungril ka sukṭap hlak dam hi ni sien chu ka umdan simin ngaidam inhning ka ta, ka nu le pa suknui dingin theitawp ka suo el ding a na. Hmelsie tak le pasie taka ka hung pieng thlak ruok hi chu a sima sim thei a ni si nawh. Ka vangduoina a ka nu le pa an lo vangduoi ve pei hi chu a pawi a nih. Ka thaw thei ni sien chu hmel ṭha deua pieng ve ka nuom an nawm, Ka hmelsiet leiin ka nu chu ka pa bula inthlahrung takin a um phah a. Ka nu thu awi naw lei le a fel naw leia hmelsie hlak chu ka ni bik chuong si naw a. A poi ta bak el, kir nawk thei hlak chu ka ni ta bawk si nawh. Ka nu le hin kan innufa naw em el bawk a nih. Ama chu nu pangti ṭha em em, sen nuoi el hi a ni a. A hlei a tlingin a dungkai a ṭha a. Kei hlak chu dum ral el, mit dek a rel te hi ka ni a. Ka pheng hmelsiet le ka la ṭap der em em nawk nghal a. Ka ruol hlak chu mi ruol khawm ang ve lo, kei khawma mawi ka ti bik nawh. Midang ka hnawk thei si lo hi a ni a. Siet kima ka siet lei le dit um naw kima dit ka um naw lei chun kan singna nu ngei ngei khawmin en intak a mi ti hlak a. Nene a mi pek chang khawmin mi en ngam lovin mit insiem pumin nene a mi pek hlak. Chun lo thei lo a ni ngawt naw chun sun vara nene a mi pek ngai naw a. Zan hi ka nene nek hun chu a nih. Suna chun Amul Spray ka nek hlak a. Ka nu nene tui nei tlawm lei le office a mi kaisan lei a ni naw a. Ka nene nek rawng le a netu rawng an ang naw em lei a nih. Ka siet em lei le kan sungkaw hmel ka put naw em lei hin khum pindana hin an mi khum deu tak hlak a. Inleng kan nei chang lem chun pindana inthoka ka suok dawk ding khawm an mi phal ngai nawh. Kan sungkuo hi ka ang naw taluo lai leng bawk a. Bufak dawkana niin sungkaw thlalaknaa ni sien, hi hi tu am a na ti hi inkhel lova ka nu le pa zawna dawn ngei ngei ding chu a ni rawp hlak. An nau hlak chu ka ni meu el bawk si a. Hun chu an her liem pei a. Nuhmeite kum 10 mi ka hung ni ve ta a. Ka uhai fena nei dam hi zui kan hawk thei em em a. Ka uhai hin ka nu le pa chu an lo pu chieng hlein ka hriet. An hmel ṭhat le an dungkai ṭhat chauva pu lovin an lungril tak tak hin an lo pu zuol a. Ka nu le pa'n an mi inzapui ang bawkin, ngai ta, ka uhai po po khawmin an mi lo inzapui ve seng chu ti. Nu le pa lungril suknatu ding chauvin khawvela ka hung pieng thla a. Sungkaw sukzaktu dingin kan ṭhang lien pei bawk a. Ka nu le pa'n ka nau mi ti, rinum an ti a. Ka uhan ka sang mi ti an inzak bawk a. Van ka en leh insang ka ti a, hnuoi ka en leh inhnuoi ka ti bawk a. Khawvela hin mal ngawi ngawiin kan hriet hlak. Ka ngaituo hlak a, mi ta dinga hlimna le hadamna ka tling zo naw khawmin, mi lungril natna le inzakna hi chu ni naw hram lang ti hi ka nuom dan a ni hlak. Ka nu le pa le ka uhai inzakna ding chauva khawvela ka lo pieng thlak el hi chu poi ka ti tawp thei ngai naw a. Iengkim chunga thuneituin a nuom dana a mi rel ka ni si a. Nu le pahan an nauhai an hal a, an nauhan in ti le ieng dinga in mi nei reng am tia an dawn changin nu le pa lunglai a na vawng vawng hlak. Kei ruok chu ka siet lei hin ka nu le pa lakah kan thlahrung em em a. Kei a ta ding chun nu le pahai hi dawn ngam dan ding umin ka hriet ve nawh. Chuong ta nek nek chun iengtizie a ka lo nei kher am a nih, an mi la ti lem hman hman a ni a. Ieng po khawm chu ni sien, ka thua hmelsie le piengsie ka ni naw ang bawkin, ka nu le pa thua sie ka ni chuong nawh ti khawm a chieng a. Chun ka thua sia ṭha thei le ka nu le pa thua sia ṭha thei ka ni naw zie chu chieng tak meu meuin ka hriet bawk a nih. Ka ditthlangna le ka nu le pa ditthlangna ṭhang der lova sie em ema hung pieng thla ve ringawt el hi ka ni a. Intum ding le ngaw ding tu khawm an um nawh. Iengkim chunga thuneitu chun a dit dana a mi siem ka ni el a nih. A ṭha khawm a ṭha, a ṭha naw khawm a ṭha, an lo ti hlak zuola. A ṭha khawm a ṭha nawh, a ṭha naw khawm a ṭha nawh ti khawm hi tlan vein ka hriet hlak. Ka u Thanmawi chu Dingdi Par ti ding khawp hiela hmelṭha a ni a, Dingdi khuoa ding chun a ser laia a mei ang ti ding khawpin khawtlang thilthawna niin kohran pawl thilthawna khawm ni sien Thanmawi ti hi an ri bang ngai nawh. A fel lei em em khawm a ni naw a, a hmelṭhat leia khawtlang le kohran pawlin sawngtawlawi taka an hmang el hlak a nih. Hienga an hmang nasat lei hin a nunghak hmaa lekha thiem thei em em hlak kha a hung nunghak hnung chun hril ding a hung bo kawk el ta a. A hmingin pawl 10 chu a hung in exam ve po po a, a hlawsam chieng hle. A exam rawn po le a hlawsam rawn ting el hlak a nih. Tlangvalhai chun qualification nal deu el an pek a, MABF tiin a lampum chu Matric Appeared But Fail a ni a. Matric a exam chu a fail tina a nih. A lampum neka a lamtawi a nal lem lei hin ka u qualification chu a lamtawi ngawtin an hril hlak. Ka u Thanmawi hi thil hre thei ve deu el a ni a. Pawl 8 a zo chenin an pawla a pakhatna a hau zar zar hlak a. Pawl 9 an chuk ṭan le a nunghak inruol hi a thaw hla a ni deu takin ka hriet. Lekha a thiem thei bakah a hmel a lo ṭha bawk leiin naupang hotu'n an lak nghal a. Ṭhalai pawl ṭhuoitu'n an hmang tung nawk pei a. Sawt naw te hnungin nuhmei pawl ziektu mawphurna an incheltir nawk a. Thaw ṭan zan naupang inkhawma a fe a. Thawle zan ṭhalai inkhawma, Nilai zan kohranpui inkhawma fe a ṭul nawk a. Ninga zan hi ṭawngṭai inkhawm a ni nawk a. Zirtawp zan hlak chu nuhmei inkhawm a ni a. Ziektu a ni leiin an khawm ngei ngei a ṭul nawk a. Inrin zan hlak chu mipui inkhawm a ni nawk a, inkhawm ngei ngei dinga inngai a ni nawk a. Pathienni chu Pathien ta a nih tiin sun le zan inkhawm a ni hlak a, inkhawm ṭinin tlangvalin an la hung inthlan nawk hlak a, iemani chen bek an la ṭhung nawk hlak. Ka u Thanmawi hin iengtik hun am lekha a tiem ding a ni aw ti hi ka ngaituo, ka ngaituo khawma ka ngaituo suok zo ngai nawh. Khawtlanga siet ni ṭhat ni a hung tlung a, nunghak hmelṭha chu an langsar bik a, tlawmngai naw sa sa khawma tlawmngai suo ṭawk ṭawk a ṭul a. Dingdi Par a ni meu el si leiin, damsam nawna lei a ni ngawt naw chun lekha tiem lai maksana suok dawk ngei ngei a ṭul hlak. Chun inlar ta laklaw hi a lo um thei bawk a, a hmel an hmu naw met chun Thanmawi teh ti a ni nawk nghal hlak. Khawvarpui ngaia natna tuor dam an hung um a, mithi lumeng khawvarpui dam a hung ṭul a. Ṭawngṭai khawvar program kohranin an duong chang khawm a hung um hlak. Mumal taka lekha inchuk tumtuhai ta ding chun thuk lakna hman ding hi an kaw naw hrim hrim a nih. Chuong ang boruoka ka u Thanmawiin lekha an chuk a, a hlawsam, a hlawsam dam chu thil mak a ni nawh. Thiem ding chun tiem a ngai a, tiem naw chun thiem ngaina a um si nawh. Thiemna khawvela thiemna nei naw chu hmelṭhat ringawt chun kawk a nei tlawm ta si a. Ka u Thanmawi hmelṭhat hi chu iemani kawng zawng tak chun a pawi pek hle a nih. A ṭha khawm a ṭha nawh ti po hi a lo thaw el si a. Nu le pahai hin nau hi an lo hmangai em em a. Nau ṭha le nau thuawi thei dam hi an dit a, nau lekha thiem le nau hmelṭha khawm an dit bawk. Ka hmelsiet an lawm naw hi an mi theida lei a ni naw a, an mi hmangai lei a ni lem. Hmelṭha dingin an mi ditsak a, an duthusam anga ka ṭhat naw hnung khawmin an hmangaina chun a mi la hnawt phak zing a. Lekha bek a thiem naw chun lungnat a um ta lo ding a nih, tiin lekha ka thiem thei dan ding ngaituoin thei tawp an mi suopui hlak. Kei le kei khawm inngaituoin lekha bek ka thiem naw chun ruol kan hnar bik ta lo ding a nih ka ti ve a. Ka nu le pa mi buoipuina chu remchanga lain thei tawpin lekha kan chuk hlak. Kan zirtirtu'n thiem theina nekin thiem nuomna lungril nei leiin mi an invawrsang lem hlak a ti chu ka hriet zing hlak a. Thiem ngei ngei ka nuom leiin taima tak le tha inthla der lovin lekha ka tiem hlak. Lungril popoa ka tiem pha chu ka hriet thiem duk duk hlak a. Chuonga ka hriet thiem tung pei lei chun ka tha a hung fan thar pei a. Chuongchun kan pawla a thaw ṭha pawla ka hung ṭhang ta pei a. Ka ruolhaiin Rovi chu a hriet thei bik hrim hrim a nih an ti changin ka nui an za hlak. Ka tiem taimak leia insang ka nih ti ka hriet chieng leiin an thil hril chu ka awi ngai naw a, ka nui an za hlak a nih. Keia ang bawkin tiem ve hlak hai sienla, ka neka an thaw siet bikna ding san hi umin ka hriet ngai si nawh. Kei chu ka hmel siet leia ka nu le pa le ka u le nauhaiin lekha thiem ngei ngei dinga an mi ditsak le an mi sir hran kha ka ni a. Lekha ka thiem naw ding hi an min laupui em em a. Lekha ka tiem taimak dan ding le ka thiem dan ding mawl hi an mi ngaituo pek hlak. Hieng ang lawma hmangaia mi ngaisaktu nu le pa le u le nau ka nei bik el hi vangnei kan ti em em a. A hmel a se si a, lekha a thiem naw chun lungsiet a um taluo ding a nih ti leia lekha min thiemtir an lo tum a ni khawmin ka tuorna chuong nawh. Hmel siet leia lekha ka lo thiem a, umzie nei taka damlai ni ka hmang tla thei a ni chun ka hmel siet chu a lawmum a ni el, a ṭha naw khawm a ṭha ti a ni hlak tho an nawm. Ka nu le pa'n ka hmel siet leia lekha an mi lo inchuktir rak kha var ka ti a, ka ngaisang em em vei leh a hmel a ṭha tho tia ka u Thanmawi lekha inchukna an lo lak run pek naw kha chu an ngaituo kim naw tiin poi ka ti em em hlak. Tu hnung hnunga ka ngaituo kir hin ka u Thanmawi kha a hmel lo se ve sien ṭha ding aw ka ti vawng vawng hlak. Pathien rorel dan hi ka hriet thiem bik ta naw ie. Ka nu le pa hlak chun Dingdi khuoa hin lekha thiema suokdawk ngaina a um nawh an mi ti pek el hlak bawk si a. Kei ruok chun chuong a ni leh khawpuia lekha inchuk dingin tir hmang dai unla a ni el an nawm ka la ti ṭawk ṭawk hlak. Kei chu ka hmel siet leiin lekha ka thiem naw inlauvin hraputin an mi putpui a. Kei an mi buoipui ang tlukin ka u kha lo buoipui ve hai sien chu a hmel a ṭha si a, a va hei vangnei chuong chuong awm de aw. Hienga Dingdi par a ṭu el ding hi kei chun inpam um ka ti a nih. Kan khuo chu lekha inchuk thiem nuom tak takhai ta ding chun um ngaina a um naw reng a. Kei ruok chu mi'n a mawi an ti le a ṭha an ti popo ka thaw chun ka lekha inchuk a bahla ding a nih ti ka hriet leiin thlathlam thei popo tlathlamin pumpel thei popo ka pumpel a. Ka lekha inchuknaa chun ka'n bur char char hlak a nih. Chuonga ka thaw ṭawk ṭawk lei le ka nu le pa'n lekha thiema min suo ṭal ṭal an tum tlat lei chun pawl 10 chu ka hung zo thei ve ta a. Pawl 10 ka zo hnung chun khawpuia college zawm dingin kan khuo ka suoksan a. Kum 5 chuong zet khawpuia lekha kan chuk hnung chun BA ka hung zo ta a. BA ka zo kum chun Manipur Civil Service, MCS examination ka ziek nghal a, vangneithlak taka written-a ka tling hnungin interview ka hung hmasuon zui nghal a, result a hung suok a, MCS exam ka hung top el ta. Mak ka tiin ka lawm hle. Pathienin a mi lo her kuol dan hi hriet thiem intak ka ti thei em em hlak. Nu le pa le unauhai sukzaktuin khawvela ka hung pieng thla a, keia leiin kan insung khawm a koi dar vang vang hlak. Ka pa mi en nuom lo, ka nu min zapui, ka uhai i hnawl le dit naw kha ka ni a. Sung khata a se bik taka um dam hi thil inhawi lo tak el a nih. Amiruokchu chuong ang chansietna le vangduoinahai popo chu ngirhmun insanga mi hlangkaitu dinga kaichen ṭangkai takhai an lo ni lem tlat bawk si. Assam Administrative Staff College-a MCS training ka zo hnung chun SDC sin chelin District Headquarters-a kum chen ve vel ka um a. Chu zo chun Sub Divisional Headquarters-a SDO sin chel dinga tirin ka um ta a. Nuhmei ka ni lei amani ding, ka fena naa mihai ditsak le ngainat ka hlaw pei a. MCS ka tlinga inthoka kum 5 sungin District Headquarters-a SDO sin chel dingin thupek ka hmu hman a nih. Tuhin chu kan khuo khom ka awp phak ta a. Kha hma poa ngaisak hlaw ngai lo kha ka thei ang angin ka zuk ngaisak ṭan a. Lampui siem ṭhatna ding le electric mei var lak lutna dingin thuneituhai kuoma lekha ka ziek nghal a. Chun mipui hmasawnna dinga sawrkar program hai chu indik thlap thlapa sukpuitlingin tangka sum khom indik taka hmang tumin nasa takin hma ka lak a. Ka hmalakna tieng tienga mipuiin an mi thlawp pei leiin SDO kum 3 sung chau ka chel sungin hmasawnna thil tam tak ka thaw hman a nih. Ka sinthawnaa ka hlawtling lei chun thuneituhai chu ka chunga an lawm a. Ka record a ṭha el bakah MCS topper ka ni bawk leiin MCS ka tlinga inthoka kum 8 hnunga IAS pekin ka um ta a. IAS ka hmu hnung chun DC sin thaw dingin SDO sin ka chelna hmun bawk ka piengna district ngeia tirin ka um nawk a. SDO ka ni lai ngawt nek chun DC thuneina chu a lo insang lemin thuneina khom ka hung hau lem ta a. Pathienin hieng ang ngirhmuna min ṭhut a nuom leia chansie em ema hringnun lampui a mi lo inhraw ṭantir a ni zie ka hung hriet suok ni chu ka hlim hle. Pangpala pieng ka ni naw zie min hriettirin umzie um taka damlai ni hmang nuomna lungril min neitir a. Pathienin chungleng vatehai hi a chawma chu an bu zawla fak ding a thlak pek el ngai nawh tihai min hmutirin Pathien malsawmna chu a huta hut dawk ding a nih ti a min man suoktir bawk a. Mani inṭhangpuituhai ṭhangpui hlaktu Pathienin a mi ṭhangpui ve beiseia theitawp ka suo a. Pathienin mi hrepui a, ka phu ruol lo malsawmna ropui tak a min khum hi ka va lawm ngei. Taksa a awl a, fak le dawn a ṭha bawk a, incheina thuomin a zir bawk chun hmelsiet le kheichien khom thup mawi thei a lo ni awm. I hmel a va ṭha ta de, i lien el ul ta bak a, ti hi ka fena naa ka hlaw ṭan a. Sungkuo thlalaka khom a se tak chu ka ni bik ta nawh niin an hril. Ka uhai chun lekha an lo inchuk ṭawk ṭawk ve naw leiin inrim takin sin an thaw a. An taksahai chu a lo zur kuong ta a. Kei ruok chu ka hmelsietna lama theitawpin lekha ka lo inchuk tlut tlut a. Kan chukna chun ngirhmun ṭha le fak le dawn sukṭhat theina hmuna a mi hlangkai a. A se tak kha a nam takin ka hung ṭhang ta a nih. Ka pumruo hi lien naw sien khom, sawrkar mi lien ka hung ni ta a. Ka hmel ṭha naw sien khom, a mi hmu nuomtu an inzur zut el ta bawk. Ka nu le pa sukzak hlaktu kha nu le pa chawimawitu hung niin, ka unauhai khomin an min zapui ta ngai nawh. Thanmawi ni lovin, Rovi hi Dingdipar a lo ni lem hi, ti chu kan khawtlang titi tak a hung ni ta.